Etu ase compound moikhan laga. Etu ase moikhan laga kitchen. Etu toh, yate toh hath dhulai ase. Yate hath dhula piche te hi kam toh sob shuru hoi. Sabi hath dhulabo karne bi alag jaka rakhi kena ase. Ama khan toh hand wash bi hikai thakise. Oh, hand wash la na? Etu, oh. Madam la kitchen eman bhal. Arrangement toh bishi bhal ase, sabi. Aji ami khan etu pickle banabole ase, toh etu laga saman khan toh sabi ena ase. Etu king chilli aru etu ginger. Etu toh panch pura koishe na, ki koishe o? Ma'am, etu ginger toh iman hi paishe dangor wala toh? Oh, ya, etu toh more than enough. Oh, acha. Etu chutu wala apuni ki koa olop chutu jat thakise na? Etu toh le nohobo koa, etu khan toh bishi thakise toh. Etu dangor toh pa nai. Etu khan para banabole ase. Etu toh garlic na. Etu tu yong jat na. Yong jat te yate safa kura time te cut kura time te na. Oh, oh. Listen, garlic. Oh, etu ase yong jat. Aro etu toh eneka khuli na ase. Etu ki ase? Etu toh khali seed ase. Oh, aro etu toh eneka. Etia toh ami khan kam bi shuru hoi ase. Toh yate specially yate ma'am ase. Aji ami khan etu madam para hi ami khan ke etu shikabole ase. Eku idea nai etu kina pickle banabo. Toh etu toh madam para hi shikabole ase. First etu khuli ase. First toh yong chak laga etu matured hua. Hoi. Dan hoi ja na, etu toh cover tu remove kuribo. Acha, acha, acha. Aro etu majo te, etu bhitor te thaka etu wala he banabo. Oh, green color na? Green wala. To etu bi kina khuli ase, etu bhal para dikhai dibo. Hoi. Aya, etu sob banabole ase ta, etu toh. Etu bi khula nai. Sabi ena ase. Aro aji ami khan ke eman dukh pra etu madam para ena shikabole ase. Aji ami khan ke ena time dia karne bishi khushi paise aro sob manu pra, moi la family members khan pra, madam laga family khan karne bi prarthana te modot kuri dibi koa etu bi janai di ase. To ekeloge moikhan sabo. Upai nai na. Nai, etu five he. Ekdum bhal para khuli ase etu. Etu. Etu para, etu bowl te hoina, alak kuri kena. Mane takhan laga songsari. Mitha lage na? Olop mitha ase. Hai, ami tu kisim kisim banabo paribo etu. Hoi, etu ami. Rajasthan te Bajrang Dal khan ase. RSS khan. RSS bhangise. RSS sob kiba te Modi ke sarise. Election laga lecture di thaka tu fail hoise to. Ekdom etu khan tu factory khan tu hoile tu ekdom kiba ase. Kun para bi nohoi. Laga ghor te ase. Hoile bi koa nishina olop ucha hua para na. Ami khan toh member khan toh 12 ase toh. Thaka toh niji niji la kam dina hoi ja time te sob ahibole para nai. Aya, etu toh ekdam diktar la kam ase de. Sabi etu eneka khulibo toh, hey, hat te toh bishi bikai. Toh sabi toh, etu toh, eta toh bishi tan hoi jabo na. Sabi etu khula toh bishi dukh pai toh. Sabi etu khuli kena, etu jamra etu eneka toh sabi. Etu jamra toh eneka phelabo lage. Hat bishi bikhai ase, oh, etu khuli kena. Toponi bi lagise. Etu eman dukh para kam kuri toh na. Etu yongchak laga rate toh kiman hoile bi sob manu para kinibo koina biswas ase. Bishi dukh ase. Aro kha toh eman tasty. Aro ekdam susta para khai. Toh sabi, etu khulibo karne, aya, eman time lagise koi. Hoi, hoi. Ai, etia ami khan toh thik khai ase de. Ami khan la driver. Sir ase. Oh, eman soka soka. Sabi na ekbar. Chinchane. Ena belai ase de. Etu panch puran ase. Oh. Aro etu fry kuribo. Olop sen na, hoi, olop pula bole dibo etu. Acha, acha. Etu pasate khundi bole ase. Oh, etu toh aro mihin kuribo na? Mihin kuribo. Olop mihin kuribo. Acha, acha. Ma'am, etu panch puran etu meaning tu ki ase na? Etu yate na, hoi, spices tu pasta milai kena ase. Oh. Etu pasta. Acha, acha, acha. Alag alag na. Hoi, hoi, hoi. Chinese khan cook kura khan tu na, kiman expert hawa khan tu ase. Apni khan toh expert ase, moi khan aru pura. Etu na, hoi, guti tu olop he ulai. Etia nang khan janise na? Hoi, nang khan kini kena anise? Nohoi, etu tate amka na. Tai para free di ase to, moi la eki group ase to. Oh. Tai la bagan para free di ase. Oh, bhal ase. Poisa phela nai. Etu toh garlic eneka aro piece piece bana kati ase. Sabi sob toh ekdam lamba jura la kam ase. Etu ase ginger, adua, yate adua kati ase. Aro etu ki garlic. Yongchak ena kati ase de, piece piece. Aru etu kata nai. Ena kati ase toh. Etia toh item toh jua kali nishina nakhijile bi hobo na. Hoi, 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 hoi. Alag eku nai etia toh. Hoi. Etia koa nishina na. Hoi. Etu na. Hoi. Dal te bi bhal ase. Oh, kari pata. Aru mas bana te bi iman bhal ase. Acha, acha, acha. Nathuri de etu. Etu karne na. Hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Sapha kura pasot te aro kata pasot te etu at least 5 minutes boil kurise de. Oh. Aro etu tu panch phuran. Panch phuran tu fry kurise aro mihin kurise. Acha. Aro etu tu garlic ase. Garlic tu sapha kura pasot te khuli kena aro slice kurise. Hoi, hoi. Aro etu tu ginger, ginger bi sapha kuri kena slice kurise. Aro etu tu curry pata. This is a taste maker, na? Oh, acha. Aro etu tu raja mircha. Cut into slices. Aro etu tu nimok ase. Nimok tu ama khan kiman hobo, etu hisab te na. Sob mix kuribo. Acha. Bhal ke mix kuribi. And as much as you can. For me, I want to use this. Okay. Etu khuri laga chamus na. Hoi, hoi, hoi. Etu hi use kuribole mon ase. Oh, acha, acha. Instead of luha na. Hoi. Etia mix kura thaka eman tasty hobo nishina ase. Hoi, apni bi taste kuribo. Olop piche te kuribo. Ini ama khan tu salad karne bi na. Hoi. Ini khan bi khaise de. Aro moikhan dikhi ase, madam toh khali etu pickles khan ki ki bana etu hi nohoi. Tai toh cake khan har kisim banai. Tai napara eku nai, ekdam talented woman ekta ase. Aro ekdam eman matured hoile bi ekdam bacha khan nishina aha khan sob kinaka shikai. Isor para alag alag blessing dia. Ma'am ke bishi dangor blessing dina ase. Ama khan bhat kha time bi khai sabo pare. Oh, etu toh na? Hoi, hoi. Taste kuribole. Aru tel tu na? Hoi. Olop bishi halile, iman tak halile he joldi biya nohoi. Oh, acha, tel bishi hobo lage na? Hoi, yate tak halile tu etu upor laga tu kala hoi jabo. Okay, hoi, hoi, hoi. To ama khan tu tel bishi nalobo koi na na. Hoi. Olop olop kora time te ama khan laga achar biya hoi jai. Hosa ase naki yo? Bishi bhag manu para etu achar bana time te biya hoi kena pai na koi yo. Etu na. Hoi. Ama khan tel komti hua para ase. Etu air tight kuribo. Aro ama khan etu maida etu ase na. Etia toh sam bi hoishe, ami khan bhat khai ase. Mangso. Hoi. Chicken. Thik, aji toh ami khan toh Chicken mangso khai ase. Madam pra training bi tai pra hi dishe aro kha lua bi tai pra hi dishe. Mangso chicken tu nang khan pra ase. Aya, etu apni khabole ani dia to. Aji to sabi bhat to aya. Pata khan, boil khan, kisim kisim banai na ase. Etu boil pata khan. Green leaf. Ekdum taste pra ase. Etu ase chicken deep fry. Pata na, mangso halibo. Aru etu toh kacha naki? Etu moi la ghor te bishi ase oh. Etu dangor jat moi la ghor te thaka pai, etu nakhai jat na kacha tu pura round ena ulaise toh. Etu na, Kohima pra ana ase. Tai khan Thailand pra anise. Thailand pra?